Buskango Phaitongo ADC Chongbari ADC Chongbari no tei Tripura Motha Party Simi Dakti Chongbari Khlainani Bagai Delhi Katalo Thangai Kok Saoi Tabu BJP ni Jonajati Morcha rok bahaino Delhi Katalo Thangai Home Minister ni Simi Chengai Kubuni Montri Dororok bai malai Delhi Katalo Thangai Kok Salaimani Kok Tmaiba Mangfli rok Nukjagai Tongmani Delhi Katalo Thangai Kifili MBB Bitkhong Kholo Sokpai Khengkang Keno Montri Bikas Temporma Kok Tma Thumnai rok bai Kok Sungjagai bo Saka ADC Chongbari wo BJP Jonajati Morcha rok hapang khawi manai kaham kereng tongai kwplai wngkha hingke 125th Amendment Bill khlainani Kok Saka bo tei direct fund tubui lukurokno je manthai soktai bai seplejagi tongmani rokno manthai renani Kok Saka more power renani Kok bohaino Saka Montri Bikas Temporma tabuk sungmung Jonajati Morcha rokni phasing obono kasajak 2023 Bidhan Sabha Chongbari bohaino o Kokno samani omhai khlainai hamkrai tubunai 125th Amendment Bill pass khlainai ni phiaba ADC ni bagai mungsabo kaham yapri nawi mania Jonajati Morcha rok tabuk buskango phaitongo ADC Chongbari o ADC Chongbari wo kwplai wngui thangai bo khlai da mano je borok Kok samani supungui da mano borok je samani apno tabuk nasingjak lukurok ADC Chongbari sikang tabuk bo o Kokno sawi tongo buskang jora busuk hamkrai tubui mano hamkrani lama da tubui mano nasingjak lukurok belai hambai joto media rongno jong digo prai 15 din hai sini joto leader of tongmani norok joto saimokana je sini Bharat Hakotoni Swarashtra Mantri Amit Shah ji malai mane tei sini সংগঠন মন্ত্রী BL সন্তোষ malai mane sini Bharat Hakotoni Swarashtra Mantri malai sini Tripurani বিভিন্ন ইস্যু তুই जों Kok Salaika tei buskango ADC election tuy main sini muda hakai buskango ADC election o election tuy जों Kok Salaika buskango sini sarkar phaimani poreno 125th Amendment Bill जों sorasori जों tumnai sini ADC no जों tebo main power sini ADC no tebo जों sini tebo kaham khai sini sarkar phaimani pore जों sini power no khai direct funding ব্যবস্থা খাইনা buskango sini Tripura sarokni je manthai sini Tripura sarokni দীর্ঘ 35 বছর বামফ্রন্ট সরকার এই দীর্ঘ কংগ্রেস সরকার যে মায়া তংমনি sini Tripura sarok je বঞ্চিত মনি जों তাবো sini Tripura sarok কুসুমনি লামা দিকে থাংতঙ্গো sini borok দীর্ঘদিন borok যতন সাইমনে মেডিরক sini borok মাসাইয়া মানুয়া লামা করুই তুই করুই নক করুই হুক করুই sini সরকার ফাইমানি পড়ে sini borok rokni bagai lama kaham khaika tuini ব্যবস্থা khaika school ব্যবস্থা khaika sini Tripura sarok rokno जों tabo biongno lama digo thangtongo abono sini buskango जों ADC फाइनाय ADC फाइमानि pore sini 125 tamo bill no जों चालू खाइनाय buskango ADC main sini muda buskango sini ADC ni basono tino जों purapurika buskango sini Swarashtra Mantri sini Amit Shah ji जों buskango जों ADC election फाइमानि pore sini 125 tamo bill no जों चालू खाइनाय belai